«Дуунай зам» нэбтэрүүлгэ гаража байна. Монголой нэрэтэ ирагуу найрагшан Мэшэгэй Цэрэндоржо морин хуур хүгжэмые, холбоогой хамаг үйлэ ябадалые хоёрхон хүбшэргэдэ багтааһан гэжэ магтаһан бэлэй. Эдэ мүрнүүдые досоогоо бодоһоор, морин хууршан, хөөмэйшэн Алёна Нимаевае нэбтэрүүлгэдэ уряһан байнаб. За, Алёна, һайн байна. Сайн байна. Аха, за. Хэр намаржа байнабта? Би хадаа өөрөө декретный отпускһаа һая гараад. За. Үхибүүмни 10 наһатай, 10 һаратай. Тиигээд полставкада ажалдаа гараад, тиигээд амаржа байнаб. Һая Горно-Алтайскһаа ниидэжэ ерээд гэжэ мэдэхэ байнаб. Горно-Алтайскда юу хээ гээшэбта? Үсэгэлдэр дээрэ ерэһэн байгааб, «Курултай сказителей» гэжэ фестиваль-конкурс болоһон байгаа. Бидэн Калмыкиһаа Лиджи Горяева мэдэхэ гүт даа. Лиджи Горяева мэдэхэ. Артистнууд, бидэн хедлайнернууд, как айлшадууд шэнгеэр тэндэ выступалһан байгаабди, наадаһан байгаабди. Тиигээд үшөө хажуутань фестиваль болоһон байгаа, «Наследие, завещанное предками» гэжэ. Тэндэхэнь баһа олон элдэбын регионууд байгаа, Узбекистан, Якутия, Хакасия, тиигээд хуу гээд бултандаа бидэн тэндэ хуу наадаһан байгаабди. Горно-Алтайскда хоёр тоглолто болоод байна. Тиигээд үзэгшэд, шагнагшад буряад дуунуудыемнай хэр хүлеэжэ абана гээшэб? Би Горно-Алтайскда хоёрдохёо ошоһон байнаб. Тиигээд тэрэ түрүүшынхиеэ ошоходоо Шагнартаяа ошоһон байгааб. Тиигээд тиихэдээ манда шагнаад ехэ баяртай байгаа. Тиигээд лэ үшөө дахин дуудахадань ехэ би баяртай байнаб. Значит, ехэ буряад дуунуудта һонирхоо. Тиигээд ондоошог байна. Бидэтнай нэгэ монгол яһатан болоно ха юм, тэдэтнай тюрк, тиигээд ехэ һонирхолтой байна, гоё байна Алтайда. Алтай дуунуудые шагнахада, ритмын хубида, айзам гэнэбди, ая, мелодиин хубида манай дуунуудһаа хэр ондоо бэ? Ондоо, тэдэтнай нэгэ тюрк аялганууднай, вот Тува, Хакасия, Алтай адлишагууд байдаг, нэгэ полутон юумэн байхадаа болохо гээд. Полутон, аха. На гээд нэгэ, гээд, аха. А бидэтнай хуу ганса пентатоника болонобди, табан ступенюудтэй. Тиигээд нэгэ хитадта лэ болонобди. Хитад, монголдо лэ аялганууд манай, аха. А тюркнууднай ондоо совсем. Тиигээд ехэ такая отличительная черта как будет? Онсолиг. Онсолигынь болоно. Эгээ важная. Шухала. Шухала онсолигынь болоно. Аха, за. Эгээл шухала онсолигынь, онсолигынь, блин, сейчас ещё раз. Эгээл шухала онсолигынь полутон болоно. А тиигээд пентатоника гэжэ нэрыешье дуулаһан байнаб. Тиигээд энэ пентатоникые дахадаг зон, тээ, бидэн байнабди, буряадууд, монголнууд, хитад, япон, корей хоёр багтадаг гү? Үгы, тэдэнэй нэгэ жаа ондоошог байха. Ондоошог гү? Хитад зониие шал ондоо зон гэжэ мэдэхэбди, тээ, хубсаһа хунарынь ондоо, хэлэниинь ондоо, тиигээд юундэ бидэн энэ хитадтай нэгэ хүгжэмэй системэтэй гээшэбди? Ну, территориально как будет? Всё-таки. Нютаг ороной, тээ, дүтэ байдаг хадаа. Дүтэ байдаг, дүтэ байдаг хадаа. Сейчас. Да. Дүтэ байдаг хадаа, и тиигээд үшөө хубсаһа хунармнай адлишаг жэ, тиигэшье һаа. Ну, вот, ну, хоолойноймнай, вот, ну, воротнигмнай адли, аха. Тиигээд, например, иочин, ятаг, олон манай вот хүгжэмэй, ну, инструментнүүдэмнай хуу хитадһаа жэ. Хуурһаа бэшэ хитадһаа гаралтай. Хуур, лимбэ буряад, суур буряад, а бэшэнүүднай хитадһаа ерэнхэй. Тиигээд, ну, дүтэ байдаг хадаа, тии яахабши, тиигээд лэ хуу асарһан байна. энэ тоглолтодо үшөө Хальмагһаа дуушад ерэһэн байна. Тиигээд энэ хальмагай дуунуудые би нилээн шагнаһан байнаб. Тиигээд шагнаад үзэхэдэ, манайхидһаа шал ондоо. Ондоо. Тиимэ, тиимэ. Тиигээд энэ хальмагай хүгжэмдэ, хальмагай дуунуудта ямар яһатанай нүлөө ороод байна гээшэб? Тиигээд тэдэнэй джунгар болоно ха юм, тэдэнэй Кавказтай тэндэ хажуудаа байхада, Кавказһаа нэгэ жаа тэрэ баһа соёлые абанхай. Тиигээд тэрэ чэшэрдэг гэжэ, шэшэрдэг гэжэ үгэнһөө гарганхай тэрэ. Тиигээд тэрэниие шууд шагнахада, аялгыень баһа тэрэ нэгэ кавказска нэгэ та-та-тара, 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 вот тиимэ ритм байна ха юм. Тэрэ хуу Кавказкаһаа абанхай тэрэ байна. Хажуудаа байгаад. Арюна, та энэ дуунай замда хэдынһээ ороод байна гээшэбта? Багаһаа гү, том болоод ороогты? 15-тайһаа би морин хуурта ороһон байгааб. Морин хуур дээрэ наадажа һураһан байгааб. Тиигээд ганса инструменталист шэнгеэр, хүгжэмшэ шэнгеэр өөрыгөө һанадаг байгааб. Тиигээд, аха, тиигээд где-то 18 онһоо дуулажа эхилээб. Тиигээд үшөө һуража байхадаа хөөмэйдэ һураһан байгааб. Тиигээд ходо нэгэ һанадаг байгааб. Хайшан гээд лэ, хайшан гээд иигээд басаган хүн дуулаха гээшэб даа гэжэ нэгэ жаа айдаһамни хүртэдэг байгааб. Хуу гээд хажууда байһан хүнүүд хэлэдэг байгаа: «Һамгадууд дууладаггүй, һамгадууд», тиигээд, иигээд как, ну, как в сторону отбрасывали, как это будет. Ага. И был такой стереотип, то, что, типа, женщины, там, типа, женщины. Би һаа дуулажа болодоггүй гэжэ дуулаһан байнаб. Дуулахагүй, а дуулажа болодоггүй гэжэ дуулаһан байнаб. Аха. Тиимэ юм дуулаһан гүт? Хөөмэйлжэ болодоггүй. Тэрэниие шагнаад, тиигээд нэгэ айдаһа хүртэдэг байгаа. Потом тиигээд һананаб, би иигэжэ дуулаха һанаа һаа, дууладаг болохоб гээд лэ, «Белый месяц» гэжэ тэрэ урилдаанда хабаадалсаад, тэндэ өөр тухайгаа, өөрыгөө харуулаад, тиигээд лэ дууладаг, ехээр дууладаг болооб. Энэ хөөмэйдэ яажа һураабта, хэнһээ һураа гээшэбта? Бидэ морин хуурай һундаараа ходо гээд дууладаг байгаабди. Минии багшамни Галсан Иннокентьевич, Галмандах Баттулга гээд дууладаг байгаа. Тиигээд хажуудань би нааддаг байгаад, шагнажа байгаад, тиигээд гээд өөрөө гээд һуршан байгааб, шагнаһаар. Ну, үшөө, конечно, намда һураха хэрэгтэй. Сэрхирээдэ һураха хэрэгтэй, тиигээд саашаа Монгол руу ошожо һураха юм гү гэжэ һананаб. Хөөмэй гэнэбди, энэ хөөмэй буряад нютагта анхан байгаа гү? Али һүүлэй үедэ һая бии болоо гээшэ гү? Энээн тухай олон, би өөрөө һанадаг байдаг байгаа. Байдаг байгаа. Олон баһа тэрэ нэгэ аман хуур хаанаһаа, может, Якутиһаа ерээ гэдэг манда. Үүн дээрэ тэрэ Галданов гэ хуу олон фольклорист, этнологууд хуу олоһон байна. Манай Буряад дээрэ тиимэ урданай аман хуурнуудые. Аман хуур, морин хуур, суг хуур, ну, элдэбын хуурнууд байгаа. Тэмээн хуур, хун хуур гээд, хуу тэрэ юунһээ болодог байгаа. Юунһээ хээб, юугээр хээб гэжэ, ха? Или там, или тархиниинь ямар юунтэйб гэжэ, там, хун хуур, например, хун зурагдаатай тэндэ. Хун шубуунай тархи, ха? Тиигээд би һанахадаа хуу дүтэ байдаг хадаа хуу адли байха байгаа гэжэ. Би горловое пение, хөөмэй хархираамнай Бурятида байдаг байгаа гэжэ тэрээн тухай һайнаар вот уншаагүйб, хуу тэрэ урданай тэрэ летопись, урданай тэрэ исследование юумэ хуу оложо уншаха хэрэгтэй. Тиимэ манайда юун үгы. Шэнэ сборник, литература үгы мүнөө. Тиигээд хөөмэй Буряадта анхан байгаа гэжэ таамаглаха байнабди. Тиигээд оршон сагай хөөмэйшэдэй дунда урданай буряад уламжалалай хөөмэйе үбэлжэ абаһан хүн бии гээшэ гү, урданай традициин? Буряад, Буряад орондо. Бии, манай Виктор Жалсанов. Саша Архинчеев. Тиигээд Байкалай хэн, Мунко Дондоков, Жаргал Мактуев дуулдаг гоёор хуу. Багшамни Галсан Иннокентьевич. Аха, Галсан Иннокентьевич багшатнай хэнһээ һураһан болоноб? Монголдо һураһан байна. А, тиимэ, Монголдо, Монголой традици абаад байна гэһэн удхатай. Морин хууршье, морин хууршье вот 92 ондо Баасан Хуу гэжэ багша ерэһэн байна Монголһоо. Тиигээд лэ морин хуур зааһан байна. Тиигээд морин хуур дэлгэрүүлһэн байна. Дэлгэрүүлһэн, эхилһэн байна. Тиигээд бидэн хуу шабинарынь болоно гээшэбди. Тиигээд энэ морин хуур хөөмэй хоёрой уламжалалынь нэгэ мүһэн таһараад байна гэһэн удхатай гээшэ гү? Удхатай гү? Нэгэ мүһэн, что значит? Нэгэ мүһэн, однажды. Совет үедэ таһарһан болоно гүб даа. Аха, тиихэ болоно гээшэ, ну. Аха. Тиихэдэ үшөө ведь нэгэ жаа тэрэ религиозно байгаа, тиигээд, шажанай агуулгатай, аха. Тиигээд болигооһон байгаа бшуу. Би тиигэжэ һананаб. Аха. 15-тайһаа хуурдажа эхилээд, морин хуураар тогложо эхилээд, һүүлдэнь дуу дууладаг болоһон байнат. Аха, хэдынһээ дуу дуулажа эхилээбта? Хэзээнһээ? Ну, 18 онһоо. 18 онһоо. Ну, һаяар болоно даа. А, һая. Аха. 5 жэл гү, 5-3, 5-4 жэл. Аха. Аха. Энэ «Эрбэд соохор» гэһэн дуулаһан, энэ урданай буряад дуумнай та баһа дахин дуулаһан байнат, тиигээд энэ клибынь YouTube соо дэлгээтэй байна, тиигээд хүн зоной анхаралые нилээн татаһан байна гээшэ. Аха, хараад үзэхэдэ, энэ просмотрнуудай тоо нилээн том байна, аха, 600 мянга. 600 мянга шахуу. Тэгээд энэ дуу ямар үүхэ түүхэтэй гээшэб? «Эрбэд соохор» гэхэдэ тэрэ морин, мориной, ну, масть, аха, болоно. Зүһэ. Зүһэ. Тэгээд юун гэжэ удхатай лэ даа тэрэ: «Эрбэд, эрбэд соохор, эжэл соогоо янзатай» гэжэ. Тэрэ эрбэд, ну, тиимэ морин өөрынгөө тэрэ косяк соогоо, һүрэг соогоо. Һүрэг соогоо тэрэ гоё байна гэжэ, аха. Тэгээд энэл минии бэемни эжы абадаал хайратай. Тэгээд лэ тэрэ юун болоно гээшэб, сравнение хэдэ юун болоноб даа. Харисуулга. Харисуулга болоно, аха. Морин өөрынгөө тэрэ һүрэг. Һүрэг соогоо хүн аба эжыдээ хэрэгтэй, хайратай л гэжэ. Гансал вот эжыл абадаал хэрэгтэй гэжэ, тиимэ удхатай болоно. Тэгээд намда хүн хэлэхэдэ, «Эрбэд соохор» хайшан гээд переводится, как же будет? Оршуулагдадаг. Аха, хайшан гээд оршуулгагдадаг бэ гэхэдэнь, би хэлэхэдэмни, ну, пятнистая лошадь гэнэб, тиихэдэмни, юун, про пятнистую лошадь дуулнагты гэжэ хүн ехэ гэжэ һонирходог, тиигээд би хэлэдэгби, тиигээд тэрэ юун болоно гээшэб даа тэрэ. Буряад дуунууд ходо иигээд лэ сравнение, я забыла слово сравнение. Харисуулга, харисуулдаг, ага, сейчас ещё раз, можно я повторю эту фразу? Харисуулга, так. Буряад дуунууд харисуулагддаг, да? Тэрэ мориной вот байдал и вот хүн зоной байдал гээд тэрэ. Аха. Мори хүн хоёрые адлидхадаг. Аха. Хуу буряад дуунууд тиимэл даа. Аха. Үшөө ямар дуунуудые дуулаһан байнабта? Вот энэ Дугаровай номһоо би абтагби. Тэрэ ном 64 оной ном, урданай ном. Ганса үсөөн экземпляр соо. Тэгээд би тэрэ номһоо абтагби. Тэрэ шэнэ дуунуудые гаргажа. Манай буряад арадай дуунууд хуу нэгэл болоно ха юм, иигээд популярный, ха. Тиихэгүй хүе дабхагүй гэжэ би тэрэ шэнэ дуунуудые гаргадагби тэндэ. Тэгээд намда юунууд бии. Тэрэ зураг абанхайб, PDF формат соо тэрэ дуунай, тэрэ номой. Тэгээд һуугаад лэ шагнахаш, иигээд хуу нотонуудъя, дуунуудъя. Нотонуудъя. Нотонуудъя, буряад үгэнүүдтэй, переводтой хуу. Тэгээд тэрэ эхинь һуугаад лэ иигээд пианино дээрэ һуугаад иигээд хуу иигээд дууень иигээд ойлгоод, өөрөө иигээд шэнээр аранжировка хэдэгби. Тэгээд юун, мүнөө хадаа вот «Тала бэреэ тарбажа», «Онон голой эхиндэ» гээд үшөө хоёр дуу хээд байнаб. Тиигээд һанаан соогоо энэ жэл соо үшөө нэгэ клип гаргаха һананаб. Тиигээд тэрэ «Тала бүреэ тарбажа» гэжэ дуун соо, тэрэтнай нэрьелгын дуун байна, аха. Тэндэ үгэнүүдынь иимэ. Тала бүреэ тарбажа, тала бүреэ тарбажа, тангалай бүреэ аянгата абгайнар аян шэнгеэр нэрье даа. Нэрье даа гэхэдэ гремите, как гром, да? Вот тэрэ нэрьелгын дуун, тэрэ ёохорой дуун, тэрэ гээд хүн зон гээд хуу суглараад, гээд тэрэ ехэ круг. Дугы түхэреэн. Ехэ тэрэ түхэреэн боложо, тэрэ ехэ мүнхэ тэнгэридэ, вот, ну, обращались, как будет слово. Хандадаг. Как? Хандадаг. Хандадаг, аха. Хандадаг байгаа. Тиигээд тэрэ тиимэл баһа вот би тэрэ клип соогоо тэрэниие харуулха һананаб. Вот ёохормнай манай тэрэ ритуальный тиимэ юм байдаг байгаа гэжэ. Ритуально, обрядовый такой был, да, действие такое было. Тиимэ удхатай гаргаха һананаб. Такой баһа иимэ мистическое, иимэ нэгэ тиимэ сургаар. Саашадаа юу хэхэ бодолтойбта? Тэрээн тухай бодожо үзөө һэн гүт? Саашаа би арадай дуунуудые дуулаха һананаб. Тиигээд арадай дуунуудта ямар минус баһа. Тэрэ нэгэл аялга байна, тэрэ аялгань дабтагдажа байна. Дабтагдана. Тиигээд музыкант хүнүүдтэ ехэ хүндэ байна өөрынгөө тэрэ диапазон юумые харуулхаяа. Тиигээд би һананаб, саашадаа баһа иимэ авторска дуу дуулаха юм гү гэжэ, тэрэ нэгэ, как бы, тэрээхэн дуун соогоо өөрынгөө тэрэ мүнөөдэрэй буряад тэрэ бодол, ёһо заншалдаа хайшан гээд бидэ тэрэ относимся, как будет, относимся. Хандадаг. Хандадаг, да. Я только столько слов узнала сегодня. Так. Хэр хайшан гээд мүнөө залуушуул ёһо заншалдаа хандадаг бэ гэжэ. Тиимэ удхатай нэгэ дуу бэшэхэ һананаб. Буряадууд иигээд гээд лэ үгы болошохонь, буряад хэлэмнай иигээд үгэхэнь гээд яадаг, зарим хүн зон хэлэдэг. Энэмнай этигэлээ алдажархиһан хүн зоной һанал бодол гээшэ ааб даа. Аха, тэрэнь нүлөөлнэгүй гү, юун гэжэ һанаха байнат? Ну, би өөрөөшье тиигээд һанадаг байгаа. Би өөрөө баһа Улаан-Үдэдэ ургаһан би. Тиигэжэ баһа бишье һанадаг байгааб. Но этигэл бии, энэ хуу арад зонһоо болодог лэ даа. Арад зонһоо. Би өөрөө мама эжы болоод, би мүнөөл ондоогоор харадаг болооб энэ асуудал руу. Тиигээд буряадууд байгаад хайшан гээд иигээд буряадаараа дуугархагүй. Буряад хэлэгүй һаа хайшан, арад үгы так. Тиигээд ондоо Кавказ юумэндэ хуу өөрынгөө хэлээр хөөрэлдэнэ ха юм бэ. Хоорон соо. Тэнэ вот аба эжынэрынь гээд шангаар һаа, ганса буряадаар дуугараа гээд ябаа һаам болохоор лэ даа, но вот дуунай, если замаар ябаа һаа, олон, многого можно достичь. Ононой юун эхиндэ гү? «Онон голой эхиндэ» гэдэг дуу. «Онон голой эхиндэ». «Онон голой эхиндэ» гэжэ дуутнай, дуулаһан дуутнай ямар түүхэтэй бэ? Тэндэ Онон голой эхиндэ Оно шарга хоёр байна, Онотой сомоной гүйгөөшэ, хонгор хүлэг байна гэжэ тиимэ үгэ. Ну, юу гэн, ну, морин гүйнэ. Как гэжэ тиимэ, ташуургүйгөөр гүйнэ гэжэ тиимэ удхатай лэ даа. Ну, такой хуу баярлуулха удхатай дуун. Шог дуу. Шог, ну, шог дуун болоно, аха. Тиигээд би тэрэниие баһал тиимэл стиль соо хэнэб. Саашаа хуу гээд клип хээ һаа, ехэ ямар болохо, мэдээжэ дуун болохо. Иимэ современный стиль соо хэнэ. Тиигээд Эрбэд соохор яһала ехэ мэдээжэ болоо. Намда тэндэ комментаринууд соо гансал хуу тэрэ такие, ну, западные, юм болоно. Западные комментарии хуу нэгэ ондоо хэлэн дээрэ, тиигээд би ехэ баяртай байнаб, тиигээд олон тэндэ комментаринууд бии, бидэ мэдээшэгүйбди, буряад арад зон бии гэжэ. Ну, танай түлөө гээд буряадууд, иимэ буряад зон байдаг гэжэ мэдэдэг болообди гэжэ хуу бэшэдэг тиигэжэ. Тиигээд ехэ баяртай байнаб, тиигээд тэрэниие, ну, как бы, би өөрөөшье дуулаха һанааб гээд, да, мэдээжэ хүн болоноб. И ехэ баяртай байнаб юундэ шоо тэрэ, то, что от моей деятельности есть большая польза народу, как сказать это? Минии хэжэ байһан юумэнһээ арад зондом ехэл туһатай, арад зондомни ехэл туһатай байһаниинь ехэл урматай байна гэжэ хэлэхэ хэрэгтэй даа. Тиигээд минии хэжэ байһан юумэмни арад зондоо туһатай байхадань би ехэ баяртай байнаб, тиигээд. Как сказать, ты не зря свою жизнь проживаю, да. Та өөрөө дуу зохёодог гүт? Би аялга зохёодог би. Аялга зохёодог. Аха, за. Үгэнүүдые үшөө үгы. Жэшээлхэдэ болоо һаа, би ямар нэгэ дуунай текст зохёогоо юм һаам, тэрээндэнь тааруулжа хүгжэм зохёожо шадаха гүт? Шадаха. Ямар шаардалга хэрэгтэйб? Ямар юумэ хэрэгтэйб? Дуунай текстые яажа зохёохо хэрэгтэйб? Энэ мүрэниинь, нэгэ мүрэн гэнэбди, нэгэ мүр соо заал һаа гурба-дүрбэ үгэ байха ёһотой гү, али нэгэ мүрэниинь ута байжа болохо гү? Яажа зохёодог? Эгээл хэрэгтэй тэрэ рифмэ байха ёһотой. Рифмэ байха ёһотой. Манай буряад шүлэгүүд хуу нэгэ үзэгөө хэлэнэ же. Нэгэ үзэгөө хэлээд, рифмэгүй. Тиигээд рифмэдэнь аялга зохёоходо хүндэ бэ, хүндэ даа. Тиигээд бидэн хуу тан, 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 хуу ритм соогоо дуулана һэмди. Тиигээд рифмэгүй байхада, ритмниинь ондоо болоходо нэгэ гээд хүн зон дуулажа шаданагүй. Не ложится на слух. Тиигээд рифмэтэй. Тиигээд удхатай. Би энэ рифмэ, аллитераци хоёрые илгааниинь һайнаар ойлгоногүйб. Энэ жэшээлхэдэ болоо һаа, бадаг байна гэнэбди, дүрбэн мүртэй бадаг. Строфа. Ород дуундамнай тэрэ рифмэ энэ мүрэй эсэсээр рифмэлэгдэдэг. Рифмэе тааруулнабди. А буряад дуунда, монгол дуунда һаа тээ мүрын эхеэр рифмэ табина. Тэрэниие аллитераци гэжэ хэлэдэг, үгы һаа буряадаар толгой холбохо, толгойень холбохо гэжэ хэлэдэг. Тэрэниие баримталжа хүгжэмые зохёохо ёһотой гээшэ гүбди? Ёһо заншалаа гээд үлөө, как? Үлөөхэ һанаатай. Үлөөхэ һанаатай һаа. Тиигэжэ бэшэхээр. Тиигээд хүгжэмые зохёоходоо энэ ритмыень мүрэй эхеэр табиха болоно гүбди? Акцентынь юун гэхэ юм даа. Хүгжэмэй хэлээр. Ну, я думаю, тиимэ, как, не обязательно. Заал һаа тиихэ хэрэггүй. Заал һаа тиихэ хэрэггүй. А нэгэ клипые хэхэдэ хэдытэй болодог бэ? 50-яад мянга. 50-яад мянга гү? 50-яад, ну, элдэбын, мүнөө шэнэ режиссёрнууд бии, шэнэ операторнууд бии. Һаял эхилжэ. Энэ бүхы ажалынь 50 мянга болоно гү? Бүхы ажалынь. А энэ «Эрбэд соохор» хэдытэй болооб? Ну, 30 мянгаар. 30 мянга гү? Тиигэжэ хөөрэлдөөд хуу. Ондоо, вот, ондоо үшөө 100 мянгаар хэдэг. «Эрбэд соохорые» дуулаха һанал бодол анха яажа түрэһэн бэ? Юундэ энэ дууе шэлээ гээшэбта? Намда энэ дуун ходо гоё байгаа. Ходо гоё байгаа. Би олон дуушадуудта наадаһан би морин хуур дээрэ, тиигээд ходо энэ «Эрбэд соохор» гэжэ дуу гоёор хэхэ байгаал даа гэжэ һанадаг байгааб. Тиигээд түсэбни болоо. Үнэн дээрээ «Эрбэд соохортнай» удаан дуун. тиигээд шанга утаар татаад дуулдаг бүдүүн. Би иигээд нэгэ современнээр хэхэ һанаһан байгааб. Тиигээд энэ һанал бодолтоёо хэды саг хугасаа үнгэрүүлээ гээшэбта? Олон. Олон. 15-тайһаа морин хуур дээрэ наадажа һураһаар лэ. Хэдытэйдээ энэ клибээ зохёоһон байна гээшэбта? 19 ондо. 19 ондо гү? 3 жэл. А, 3 жэл. Назад. Аха. Бидэ энэ клип гурбан ондоо газарта снималһан байгаабди. Мухар-Шэбэртэ, тэрэ Мухар-Шэбэртэ тэрэ Солёное озеро гэдэг гоё озеро. Тэндэхэнь вот тэрэ сагаан үһэтэй, сагаан бэетэйгээр байна. Тиигээд Ивалгын аймагта. Тиигээд Заярайн аймагта. Тиихэдээ олон асуудалнууд гарана. Операторнууд шадаха гү тиишээ ошохо, хореограф. Операторнуудаа абаашаха. Абаашаха, хореографнууднай хуу бултадаа шадаха гү, үгы гү. Тэрэ сагаа оложо ядахаш. Тиигээд баһа иигээд мүнгэнэй баһа асуудалнууд бии болодог. Тулгарна, аха. Тиигээд лэ, ну, зун соо, июнь соо бидэ, июнь соо. Би сессидэ би өөрөө аймагта байдаг һэм, би Яруунын аймагта байдаг би, тиигээд Тэрэ үедэ Яруунда байдаг байгаагты? Мүнөөшье байдаг би Яруунда. Тиигээд сессидэ ерэһэндээ, сессимни һара соо. Тэрэ һара соогоо клипээ шалгалтаа тушаангаа клибээ абааб, аха. Тиигэжэ хуу юумэ болбосуулжа, тааруулжа. Тиигэжэ болодог лэ даа. Да, баһа һара соо буулгажа абаабди, тиигээд. Һара соо? Аха. Ну, июнь соо лэ. Иигээд лэ, это, как договаривались, в общем, как получалось. Нэгэ сценэеэ бүхэли үдэр соо снималжа абаа һэн гүт? Тиимэ. Тиишээ ошотороо, Мухар-Шэбэр болотор 3 час соо ябахаш. Эдеэлхэш, хуу байлгахаш, тиихэдээ вот. Тиигээд энэ клибээ дэлгээд, ямар нэгэ мүнгэнэй ашаг гараа гээшэ гү? Гараа. Юундэб гэхэдэ, олон хүн зон мэдэхэ болоод, иишээ тиишээ дууддаг болоо. Олон YouTube соо хуу хараад, Пятигорск руу дуудаа. Хуу гонорартайгаар. Тиигээд би тэрэ мүнгөө хуу хөөргэн, оруулһан мүнгөө хөөргэн абааб. Хөөргэн абааб. Хэды эбхээд гаргаа. Гаргааб, гаргааб. Мүнөө шүштэрөө гаргажа байнаб, тиигээд. Нюуса бэшэ юм һаа, хэды, гонорар? Ну, если холо байгаа һаа, 5000. 5000, 60 000. Хажуутай байгаа нэгэ жаахан үсөөнөөр. Тиигээд нэгэ ковид бэшэ һаа, үшөө ябаха байгаа. Норильск руу дуудаһан байгаа. Үшөө Томск руу дуудаһан байгаа. Хари гүрэн руу ородог гү? Хари гүрэн это по зарубежье. Зарубежье, аха. 20 ондо Германи ошоһон байгааб. Ну, это уже по правительству, по указу правительства уже бидэн тэндэ выставка болоһон байгаа сельхозпродукции. Тиигээд Министерство сельского хозяйства, тиигээд артистнарһаа ганса би Батушан байгааб. Батушан Балданцэрэн. Тиигээд хоюулаа ошоһон байгаабди тэндэ. Тэндэ ехэ һонирхооб, юундэб гэхэдэ ганса тэрэ манай Россиһаа ганса тэрэ славянские коллективы были. Тиигээд лэ узбек гэдэг, Узбекистанһаа байгаа. Тиигээд бидэн, конечно, иимэ монгол, иимэ нэгэ соёл, буряад-монгол соёлоо асархадамнай хүн ехээр һонирхоно. Таа, үшөө горловые юумэ дуулахадамнай ехээр, хөөмэй юумэ дуулахадамнай һонирхоо. Һонирхоо, Европын зон ходо вот хөөмэйдэ ехэ һонирходог ходо. Бидэн буряадууд аажамаараа иигээд лэ хэлээ муугаар мэдэдэг болонхой байнабди. Тиигээд энэ ерээдүйн дуушадта юун гэжэ хандажа хэлэхэ һанаатай гээшэбта? Нэгэ уншаха хэрэгтэй. Уншаха, буряад Ямар юумэ уншаха хэрэгтэй? Буряад юрөөлнүүдээ. Үреэлнүүдээ уншаха хэрэгтэй. Үреэл юумэ, шээжэлдэхэ, буряад дуунуудые шээжэлдэхэ. Шээжэлдэхэ. За. Уншаха. Ямар юумэ уншаха? Буряад статья юм. Иигээд һуугаад лэ, иигээд словарьтайгаар, иигээд лэ оршуулжа. Тиигээгүй даа шэнэ дуунуудые, шэнэ үгэнүүдые мэдэхэгүйбди бидэ. Бишье ганса хөөрэлдэхэ ганса уровеньтэйгээр, би өөрөө һанаатай. Хилээмэнэй хэлэтэй би, аха. Хилээмэнэй хэлэн гэжэ. Хилээмэнэй хэлэн. Хилээмэнэй хэлэн. Хилээмэнэй хэлэнтэй би, тиигээд саашаа үшөө гоёор буряадаараа дуугарха һананаб, тиигээд. Баһа иимэ вот передача юумэндэ урихадань би өөрыгөө һанадагби, гоёор буряадаар дуугарха байгаал даа гэжэ. Арюна, та өөрынгөө гарай шабитай гээшэ гүт, мүнөө хүн зон багша хүнэй шаби болохо һанаатай гээшэ гү? Тиимэ томо шабинар үгы. Бии, бии, бии. Гарай шаби. Жаргал Нимбуевич гээд нэгэ дедушка, как будет? Хүгшэн. Ну, дедушка. Үбгэн, аха. Үбгэн. Үбгэн хүн. Ещё раз. Так. Жаргал Нимбуевич гээд үбгэн бии, шабин. Морин хуурта өөрөө наадаха һанадаг. Тиигээд морин хуур дээрэ, тиигээд үшөө хөөмэй дуулаха һанадаг, тиигээд хуу юумэ һурадаг, өөрөө мяха эдидэггүй хүн, ехэ һонин хүн, баян, сэдьхэлээрээ баян хүн. Тиигээд тэрэ өөрөө морин хуур дээрэ наадаха һананаб, дуулаха һананаб гэдэг. Тиигээд бүхы энэ Яруунын аймагай бүхы энэ концерт юумэндэ хуу дууладаг. Өөрөө гоёор дууладаг, өөрөө хүгжэмшэ бэшэ. Дуушан бэшэ, тиигээд сэдьхэлынь таталдадаг. Тиигээд ухаатай хүн ехэ. Багаһаа дууладаг гү? Багаһаа дууладаг, тиигээд энэ морин хуур дээрэ һураха һанадаг наадажа. Тиигээд намда вот ехээр юумэ һураха бариха, тиигээд өөрөө хуу мүнгэ түлэжэ индивидуальна урокда ябадаг намһаа. Тиигээд. За, Арюна, тиигээд энэ ерээдүйн дуушадта хандажа нэгэ хэды үгэ хэлээд үгэнэ гүт? Буряад зон бидэн буряад хэлэеэ мартангүйгөөр, ёһо заншалаа мартангүйгөөр ябаха ёһотойбди. Юундэб гэхэдэ, иишээшье, тиишээшье ябаа һаа, ши хэмши гэжэ һураа һаашни. Һураа һаань, би буряадб гэхэш. За, тиигээд буряадаар дуулыш даа, буряадаар юумэ хэлыш даа гэхэдэ, ямар муу гээшэб. Тиимэ өөрынгөө ёһо заншалаашье мэдэхэгүй, миин нэгэ хүн болоно хамши, как организм такой ходячий, да, как бы просто. Тиигээд буряадби гэжэ өөр соогоо һанаад лэ шангаар ябаха хэрэгтэйбди. Бидэ шанга арад зон байһамди. Венгри, Польша хүрэтэр хуу, как, завоевали? Дайлажа абаа һэмди. Дайлажа абаһан зонбди. Тиигээд лэ саашаа шанганууд ябаял даа, бэе бэедээ туһатайнууд, бэе бэеэ дээшэнь үргэжэ. Тиихэдэл бидэн буряадууд шанга арад зон болохобди. Тиигээд лэ хүнүүд хуу манда, как будут, как сказать-то, восхищаться нашим народом. Бэшэрдэг болохо. Бэшэрдэг? Бэшэрдэг болохо. Аха, бэшэрдэг болохо. Тиигээд лэ хүндэлдэг болохо. Хүн зон манай буряад зонһоо бэшэрдэг болохо. Тиигээд, аха, саашадаа гээд лэ шанганууд лэ урагшаа гээд лэ ябая. За, за, һайн даа. За, үреэл тогтог.